Mangkana nè'-binè' kodhu raddhin, yâ, oke? Kalau bisa, pahami karakter suami. Kan rèng lakè' rè ta' padâ, yâ. Kasennengnga ka sè binè' ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè ciom lè'èrra sè binè'. Berarti sè lakè' senneng ka lè', togor ngop-nengngop ka por-dâpor sè binè'. Ètabung lè'èrra malolo. Lah, dâ' remma mon bâdâ rèng lakè' ngajhi, yâ. Ibu harus paham, semprot lè'èr jâ ka parapsor, yâ. Bâdâ rèng lakè' sè ta' ngantem lè'èr, kopèngnga sè du-karodu' bân arè. Iyâ, kopèngnga semprot ka parapsor. Bâdâ sè nyorsor ka kalèncapna malolo. Pakè nga' wong-buwâng rowa. Iyâ, kalèncapna semprot, yâ. Pokokna pahami, napa sè kasennengngè sè lakè', para om, ghi? Iyâ, mon ta' patè tao ka kasennengnganna sè lakè', antisipasi bhâi, semprot kabbhi. Sè kèra-kèra ciom, monteng semprot. Tabu' semprot. Bâbân tabu' semprot para. Mè' kennèng ciom, sial mèyan, Pak. Mon èsemprot kakabbhi, ghâghâ la. Makè ta' ngèdhâ sè binè', èciom apana bhâi, senneng sè lakè'. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Pentang kalèncapna èciom eks strawberry. Bâjâ lè semprot kabân, nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng polè sabbhân. Benar. Arèya berdasarkan survei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khadim Majlis At-Taufik sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, Kiai Haji Muhammad Khairon Zaini yang saat ini ada di samping kiri saya, yang saya muliakan Khadim Ma'had Pondok Pesantren Miftahul Ulum, Kiai Haji Muhammad Fauzan Zaini. Di samping kiri saya, Fauzan Lailur Rahman, ta' langkong, karena beliau termasuk kiai yang sering tapangghi dakwah sareng kaulâ. È Plakpak jhughân è Brumbungan nèka. Semuanya yang tidak bisa kami sebutkan tanpa mengurangi takzim kami terhadap beliau semuanya. Seluruh jam'iyah hadrah, jam'iyah shalawat, Majlis At-Taufik, terlebih Saudara Ahmad Tumbuk yang saat ini sekarang dia sudah mulai popularitasnya sampai ke Jawa, bahkan dia barusan pakai WA kirim bahwa At-Taufik Yai, alhamdulillah, sudah nyampe negara lain, di Hong Kong kemarin dia melakukan kegiatannya. Saya bangga dengan At-Taufik luar biasa. Coba sekali lagi bersama, hidup At-Taufik. Hidup At-Taufik. Hidup At-Taufik. Luar biasa. Kaulâ terus terang saja, kemarin malam saya masih ceramah di Samarinda, tepatnya di Parayangat, di Kutai Kertanegara. Kemarin malam baru datang ke rumah dan langsung saya tinggal lagi pesantren saya. Sè palèng cè' nèserra ghulâ, Pak, Bu, atèna ma' nyaèna nèmare. Beliau hanya bisa menyapa saya lewat WA dan SMS setiap hari. Baru saja saya baca, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selama ini." Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dari Beringin Rak-Karak Bondowoso, yang tidak hanya sekedar kami hadir di sini, tapi paling tidak kami akan juga membawa At-Taufik di bulan Sya'ban yang akan datang ke pondok pesantren kami. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr. Di jam'iyah shalawat seperti ini luar biasa masyarakat yang hadir. Berkumpul di Jam'iyat Taufik, apa harapannya? Tidak ada lain kecuali syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Kalau bicara tentang manusia, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Gini, bhunten? Ghulâ bân biyân manossa, kan? Ah, ma' bâdâ sè ta' nyaot. Ma' sial, kok teppa' ka apa ya, Dek, ya? Ghulâ bân biyân manossa, kan? Bersyukurlah èngghi kè abdhina manossa. Panjhennengngan makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Kala ontong ta' èbâdhi dhârâng-dhârângan. Betul, sokkor. Kala ontong kaulâ bân biyân ta' èbâdhi wâng-ghuwâng. Sanona nasib kaulâ bân biyân nongngep è Celathong bân arè, Pak. Bhender napa bhunten? Kaulâ bân biyân ta' èbâdhi mothak, ta' èbâdhi embi', alhamdulillah. Manusia makhluk yang terbaik. Elastisitas tubuhnya. Mon embi' arangka' malolo, sapè arangka' malolo, mon katèmpa nyalpang malolo. Bhender, ghi? Tapi kita elastis, asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ghi napa bhunten? Apa bâdâ embi' asèla? Enjâ' mè' bâdâ sapè dhâr-nyandhâr, pas ngonjhur, bâdâ napa bhunten? Tadâ', sè palèng bhâghus elastis adalah manusia. Caranya bagaimana? Perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu. Èberri' otek biyân bân Allah. Mampu menaklukkan dunia dengan kecerdasan akal pikiran manusia. Kalau dari sisi kekuatan, jhârân rè sombong. Arapa Allah ma' maghi ka manossa untuk menjadi khalifatullah fil ard? Padahal dari sisi kekuatan jauh manossa kowatan jhârân. Jhârân ta' paham kalau manusia punya otak dan akal pikiran. Dengan kecerdasan pikiran manusia, manusia bisa aghâbây mesin otomotif. Digerakkanlah ban, digerakkanlah, kemudian èghâbây bân manossa sasisnya, èberri' setir, èberri' porsenileng, metik atau manual. Tatkala sudah jadi, èghâbây bodi mobil yang kekuatannya diukur dengan kecepatan kuda. Maka bernamalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin. Full tank kaulâ dâri Bândâbâsa, èpadurus ka Sampang, tadâ' ngangsora sakalè, èrus-durus. Kenapa? Kekuatan kecerdasan otak manusia. Bhender napa bhunten? Dhâddhi maghi kènè' tapè cerdas. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Burung pernah sombong, mano' nèka pernah sombong. Ma' èbâghi ka manossa, ya. Jhâ' manossa ta' bisa ngabbher nga' engko'. Tapi manusia punya kecerdasan, mampu menciptakan mesin-mesin pesawat. Habibie, Pak, dari Indonesia, Parepare. Selama hidupnya, dia mampu mendesain mesin pesawat, 364 pesawat yang dijual ke Jerman dan Amerika. Kènè' Habibie cèthak, tapè mampu aghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ cèthak mampu aghâbây pesawat. Ngghi napa bhunten? Ngghi napa bhunten? Orèng Sampang sè hajji ka Mekkah, entar ka Juanda, ada sekitar ribuan orang. 12 bis, 16 bis, 20 bis, masuk satu pesawat, Pak. Ada yang isinya 800, ada yang isinya 400, bahkan ada yang isinya 1.400, Pak. Saudi Airlines, ada juga Garuda Airways. Coba bayangkan, Pak, sèttong orèng bisa membawa barang 35 kilo kalè 800. Berapa ton satu pesawat take off dari Surabaya, terbang ke Jeddah, dâpa' ka attas ngadurus, Pak, tageppok bân mano'. Ya Allah, ma' bâdâ sè ajâ'ân bân ko' satèya. Kecerdasan manusia nggak bisa dilawan. Ghi napa bhunten? Bhender kan? Mangkana sampèyan kodhu asokkor ka Allah. Orèng dinna' abhânta bân orèng Kalimantan bisa. Hari ini kita mau bicara dengan orang yang ada di Jeddah, abhânta bân orèng sè bâdâ è Bali bisa. Kenapa? Kecerdasan otak manusia mampu menciptakan HP. Mon sabbhân hanya tertentu pada wali-wali Allah, karena dia punya keramat iltifatul ard. Kè Hamid Pasuruan nyabisâ ka Kè As'ad Samsul Arifin, ghâna karettek Kè Hamid, Kè As'ad paham. Sapowan, sapowan, bâdâ tamoy rajâ satèya. Ta' marè kana sapowan Kè Hamid rabu. Kasokan. Kenapa? Sama-sama paham. Padâ wali. Satèya makè ta' wali, Pak. Ghulâ dâpa' ka Sampang Kota. Kè Khaironi onèng, Pak. Kè Khaironi onèng, Pak. Bâdâ kadi, Pak, ya? Bâdâ Sampang. Apa wali? Belum tentu. AWA. Tapi kekuatannya sama loh, Pak. Ètemmo, wood in my hand, dunia dalam genggaman, iltifatul ard. Mau tahu berita apa dengan HP? Hari ini kita tahu apa yang terjadi di luar daerah. Kenapa? Kekuatan otak manusia. Carana dâ' remma. Iyâ, sapa sè orèng sè ta' andi' HP? TNI Polri neggu' HP, pejabat pemerintah neggu' HP, kiai neggu' HP, rèng tanè sè ngarè' ka ghâl-tegghâl nyambi HP. Kan bânnya' rèng temmo kerapa satèya ngarè'. SMS 1000 tebbhu man-dimman satèya. Tapi apapun itu bentuknya, bahwa sè aparèng ka bhâdhân abâ' rèya semuanya Allah. Semuanya Allah. Bârâmpa mon mellè otek jârèya? Bârâmpa mon mellè mata jârèya? Bârâmpa mon mellè kopèng jârèya? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kita mau menghitung nikmat Allah, ta' mampu manusia ini, kan? Ghi napa bhunten? Kanca kaulâ di Malaysia kemarin pakai Harley Davidson, labu. Jatuh, rombongan bâh labuna rèya, ada sekitar delapan orang. Ada yang kena pecahan serpihan kaca masuk ke kornea mata, pecah. Akhirnya dia nggak bisa melihat. Ana' rèng soghi, Pak. Nyarè mata ka man-dâ'emman tadâ', Pak. Sampai saat ini tidak ada dokter yang mampu menciptakan kornea mata. Sampai saat ini. Mangkana kèmanin, sè èkaghâbây Pangèran jhâ' rosak, sakalè rosak ta' nemmo ghântèna. Ghi napa bhunten? Ada di Malaysia, di Singapura, pencangkokan mata. Matana orèng sè sakè' matè otabâ kecelakaan matè, kèng mapan ghi' kornea mata, ghânèka dhâng-kadhâng didonorkan ka rumah sakit. Ghânèka sè èpasang arè' bâri' bâdâ sè cocok. Tapè bu'na acerrèng, Pak. Mator ka kaulâ, "Bu' ollè, yâ, Kèyaè. Ana' abdhina ka'ènto masanga mata, tapè matana orèng sè matè jhughân." Arapa matana? Tako' abdhina, Kèyaè. Neng akhèrat paghi' ana' kaulâ ngangghuy matana orèng sè matè. Dâpa' ka akhèrat pas tageppok bân orèngnga. Pas orèng tajâ', "Oh, matang mata yang gue cettok." Kata minta cettokan mata paghi'. Pas nangis gagal operasi karena khawatir, pas bapa' ngoca' ka kaulâ, "Ih, andai saja ada orang yang ridho, rela mendonorkan matanya, demi Allah, Kiai, satu kornea mata akan saya tebus 10 miliar, Kiai." Larang ta' larang mata? Larang ta' larang mata? Mè' ajhuwâl mata sampèyan mangkèn. Ayo, pon bâdâ peluang. Mè' ghâbândhâ'na men jhâghung apa tao dhâddhi? 10 miliar, Pak. Larang ta' larang? Dâ' sè maghi. Nabâr 10 miliar, dâ' sè bâgi. Mondhu'an 20 miliar. Coba bayangkan. Tapi apa syukur kita kepada Allah? Ayo, pas kèr-pèkkèr, Pak. Mon kaulâ bân sampèyan bherri' mata jiyâ larang nga' jârèya. Hari ini saya tanyakan, saarè samalem, waktu yang diberikan oleh Allah berapa jam? 24. Lalu saya tanya, porsi mata kita ngaji Al-Quran sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Jujur, Pak, bâdâ 9 jam sampèyan bân arè ngaji Quran? Oke, kita turunkan lagi. Bâdâ pa' jam ngajhi Qur'an? Bâdâ ngajhi Qur'an bhender, ya? Nah, berarti sampèyan ta' ngajhi sakalè, bhender. Lalu jawaban apa yang akan diberikan kepada Allah? "Tsumma latus'alunna yauma idzin." Wallah, seluruh kenikmatan yang diberikan Allah kelak di akhirat akan dipertanyakan. Ah, nyaora apa, Pak? Èghibâ tèdung bârâmpa jam matè? Èghibâ ka pasar bârâmpa jam matè jiyâ? Èghibâ ka songay bârâmpa jam matè jiyâ? Èghibâ ngajhi Qur'an bârâmpa? Nyaora napa? Jhâ' dhâng-kadhâng abâ' ngajhi Qur'an satengnga jam nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondhu. Ma' mon ngabâs iyâ mandi'è songay, pas mandhelli pajhât. Pas ko'-roko'an, ya Allah, sè la bâdâ sè ngodâ sip, sip, ya, sip. Kan malaèkat ncola ka matana ko' pagi. Cè' meller. Makanya ibu-ibu itu kalau mandi di sungai, tolong dijaga. Tubuhmu itu menggoda. Bu, jami'u badaniha, seluruh tubuh itu menggoda perempuan. Totop, ngghi? Mandi ka songay, tetep pakai baju teles, jhâ' bukka', yuk. Punggungmu menggoda. Apalagi di depan punggungmu itu menggoncang alam semesta. Enga', jhâ' bân-sarombân. Ya, jhâ' songay ya dâlem, Kè. Mon bâdâ orèng nyellem. Ya, orèng nyellem. Katèmpana kan ngambâng bukan paguni. Mara jhâ' alasan macem-macem. Alasan totop, ya totop. Ngghi napa bhunten? Beda dengan laki-laki. Syariat yang dibawa oleh Rasulullah jhât laèn. Mon binè' jami'u badaniha, seluruh tubuh. Illal wajha wal kaffain, kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Itu pun di sholat, di luar sholat jami'u badani. Mon rèng lakè', baina surrah war rukbah, jhât dâri bujel ka to'ot, Pak, Pak. Ta' padâ, jhât aurat. Totop è attasna bujel, totop bâbâna to'ot. Acalana'an, ta' osa kalambhiyân, mon. Kèng calana notop bujel, notop to'ot, halal ajhâlân sampèyan dâri lorong ka sar-pasar, makè ta' akalambhiyân, bughi ghi' sampèyan èbukka', ta' masalah, Pak. Kenapa? Karena punggung laki-laki memang tidak menggoda. Sapa sè terro ka bughi ka rèng lakè'? Jhâ' sala èocol enga' bhungkana jhâtè masih kemana-mana. Kèng mon mandi ka songay, Pak. Enga' èngghi. Noro' bân bâr-lebbârâ. Kenapa? Karena aurat tetap harus ditutup. Dhâddhi, pèn mon mandi ka songay, noro' bân lebbâr. Bânnè nongko' neng tas bâto. Elor sot. Ya, la, ajaran sini masih aku. Pahe pergem di-endi. Aurat bânnè neng satompo' jârèya, Pak. Buri' cè' celleng. Masya Allah. Tatangghâna tèghâr ngoca', "Ya, Lo', katonon bârâmpa kalè buri', Pak, sataon." Ma' tèghâr tadâ' bârâna jâ. Sala maso' ka songay, sap-nyapsap siyongan bân kalemma. Bâlâttangan naè' ka attas tabu'. Apa can bâlâttang? Awas, motor tank, motor tank, masuk. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Ngghi napa bhunten? Èberri' colo' lèsan bân Allah, ghi. Ayo kita kaji satu persatu. Empèyan èberri' bibir bân Allah, empèyan èberri' jhilâ bân Allah, empèyan èberri' ghighi bân Allah. Berapa kalau itu beli? Iyâ, mon ta' èpèkkèr sakalè, Pak. Bibir itu, Mbak, Bu, ghi, kalaupun itu kecil, penentu ketampanan dan kecantikan seseorang. Ghi napa bhunten? Banyak orang perempuan yang tanya kepada suaminya, "Mas, kenapa kau persunting aku, Mas? Kenapa kau kawini aku? Jujur, Mas. Empèyan senneng kenapa sih ka kaulâ?" Apa jawaban suaminya? "Bibirmu, Dik, bibirmu." Jadi bibir ini begini-gini penentu kecantikan. Sè lakè' ètegghu' kèya bibir bân sè binè'. Kobâsa Allah ghâbây bibir ghi, Ka'. Mon padâ bibir empèyan, Ka'. Mè' enga' omplong colo' ghânèka. Mangkana mon èberri' bibir, pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Pabânnya' maca sholawat. Èberri' sila bân Allah, bârâmpa mon mellè. Hanya lidah yang bisa tahu rasa. Tao ka bakso kan polana andi' jhilâ, tao ka soto kan polana andi' jhilâ. Tarawon, empèyan onèng ka rojhâk, kan karena lidah. Bhender napa bhunten? Coba Bu, Ibu, Bapak mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ. Coba. Mèna sabâ' è dâina, sakalè-kalè. Arassa bakso panjhâ. Berri' bhâbâng bun-embun arèya. Saosen, bah, lè'èr ka bughi ka jiyâ. Berri' sambel limun tengnga, kowaèn, bah, dâri tas. Kira-kira terasa bakso napa bhunten? Ndak ada, hanya lidah yang mampu merasakan sesuatu. Gini, bhunten? Mangkana sapa rè bâli' sini? Patè'èn lampu. Papetteng neng lapangan dinna' rèya, uji coba kecerdasan lidah, beri minuman, Pak. Makè teng-petteng. Lidah tidak bisa ditipu dan dibohongi. Ya, ènom, Ka', makè teng-petteng. Apa, Lè'? Ènom, la, jhâ' bânnya' carèta. Ghenyet èngghâ jhilâ tegghes. Ya Allah, kopi. Ètemmo makè teng-petteng. Ya, polè ènom. Ya Allah, nya' gas bâgi ka ponakana. Sajân nèng mondhuk, ghulâ ghi' mondhuk sabât. Sella matè lampu. Taon 1984 pesantren kaulâ nèka kol 12 matè, mon. Desa. Sella matè, bânnya' na'-kana' nyembi blek, ya, kakan, kakan apa, Ji? Kakan, Pak, jhâ' bânnya' carèta. Sella kakan, ya Allah, jemudin, deh. Ya, polè, huh, kacang. Sennè temmen iku teng-teng. Ya, polè, huh, kurang ajar. Ta' ènom bi' campurraghi na'-kana'. Cè' ètemmo rèya makè teng-petteng. Kecerdasan lidah ghi napa bhunten? Mangkana dâ' remma carana, mon èberri' lèsan, ayo perbanyak syukur kepada Allah. Perbanyak baca sholawat. Bu, Ibu, rè, ngemban ana' sholawat baca agar hadir Rasulullah, agar anak tumbuh berkembangnya besar mendapatkan syafaat Rasulullah. Mon ngemban ana', ayo, "Ya Rasulullah, salamun alaik." Pabhâghus sot-kosot dâdâna ana'. Dek-dek, Na', èsambhung atè ebhu ka Rasulullah, Na'. Èghu'-tegghu' pèpèna ana' dâr dâpa' ka Mekka paghi' bânna'. Pahacerrèng ebhu. Ya rafi'a sya'ni wa daraji, atsatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Nangès ebhu. Èciom pipi kèra ana'na, dâr dâpa' ka Mekka paghi'. Kop-cokop ebhu sè ta' dâpa' Mekka, Na', pahalonca' ebhu. Lo-malolo ebhu, Na', sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Pahalonca' kèya, eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa'. Atolè, embung, sapa sè bâta bân bâ'na? Ya, ko' bâta bân ana'. Dhâddhi ngeppan mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'. Arapa, Lè'? Bâjâ otang. Pas nangès kèya, Pak. Ya Rabbana, ya Rabbana. Ghâllu ana', betul, Na', kata ibumu. Ko' jhâ' ta' dâpa', Na', ka Mekka. Oh, palèng jhâu kan Suramadu, Na', abâli, Na', abâli. Tako' sala jhâlân, dâpa' ka Pasar Turi, bân dâpa' grosir. Pas nangès kèya. Kalau anak selalu dibacakan sholawat, pastikan hidupnya akan banyak mendapatkan syafaat Rasulullah. Nada yang kurang baik, kata-kata yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Ètegghu' ana', hidup penuh liku-liku. Ara' jiyâ liku-liku jiyâ ana'. Ada tawa, ada canda. Siap. Ella ra mon ka ana' jhâ' nyanyi nga' jiyâ. Ollè bhâreng-bhâreng sè maposang jhâ' ka nyanyi ka ana'. Kemana? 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 Makè ana' nangis. Bâdâ emma' embu' rè mata itu toju'. Tolonglah, jhâ' nyanyi-nyanyi nga' jârèya. Kalau ada anak, zikir kata-kata yang baik untuk mendekatkan diri anak kepada Allah. Subhanallah, gitu loh. Walhamdulillah, wala ilaha illallah. Bapaknya, keluarganya semua di rumah mengatakan secara bersama, "Allah, Allah, Allah, ya Allah." Ngèdhâ ana', pastikan tidurnya akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Kaulâ ta' mondhuk, Kè. Kaulâ ta' pernah entar ka madrasah, Kè. Kaulâ ta' onèng maca sholawat. Kaulâ ta' bisa dzikir. Silahkan bahasa Madura, silahkan bahasa Indonesia. Yang penting lagunya ta'adduban, mendidik ka ana'. Ngaghâli, ghi? Mengenalkan keluarga Nabi, ta' arapa jâ. Tegghu' ana' nyanyi, Mas. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Sanèka la napa? Kor apal, ghi. Mon ta' apal, jhâ' ma' tao lagu jârèya. Rosak sejarah jâ mon ta' apal. Rang-rang Sutrisno. Can tatangghâna ambu kajhi Nabi tandi' li famili Sutris jhâ' mulya. Ma' tao nyanyi. Mon cè' ta' tao nè, jhâ' bhânta sejarah lagu Rhoma Irama, bhâi. Tegghu' ana', "Hai manusia." Ta' napa. Tegghu' ana', cong, bân manossa, bân cong. Bân bânnè rèng-ghârângan, bân, ah. Bân bânnè mosèng, bân. Bân manossa. Katakan pada anaknya, "Hormati ibumu." Sanèka ghâru. "Yang melahirkan." Oh, so, Mas. "Dan membesarkanmu." Sèttong dâri ana'. "Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya." Terro ghâmpang rejhekkè, kèbâs ka perempatan-perempatan Sampang lampu merah. Nèng kota. Tegghu' ana', ya. Dialah manusia satu-satunya. Apa neggu' toples bân sapo? Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Paronca' bân ting, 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 ting. Dâri ghu-lagghu sampè' kol 2, possa' toples bân kerennengan. Tapè mon terro andi' ana' cerdas, alèm, pènter, terro, Bu, ghi? Terro andi' ana' pas ghântheng, enga' Kè Khairon, Kè Fauzan, bo ta' ghâmpang, ghi. Carana bâdâ tarakat nèka, ya. Terro sè ghântheng, yu. Terro sè hebat, yu. Mon terro andi' ana' sè ghâghâ, ghântheng, cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè mon padâ terrona. Nèka teori. Sè lakè' jhât ngarep dâri lèya, sè binè jhât terro. Lakukan. Anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Ollèna padâ akarep gitu. Hindarèn mon ta' patè akarep, hindarèn. Karena kadang-kadang repot sè tageppok kan. Kadang-kadang sè lakè' sè terro, sè binè paya. Lè, lè, dong. Sè binè ngèjhâr. Ta' bhâghus. Otabâ sè lakè' paya poro dâri Tegal lo. Pèding-tuding bân sè binè. Bârâmpa arè, bân, pamaloppa. Pè katoju' iwat-watan sè lakè'. Aduh, malang-malang. Potong, potong, mengaro. Jhâ' sa'-paksa'aghi. Lènglang ana' jiyâ, Pak, monga' jiyâ. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor. Apa polè padâ ta' akarep, hindarèn, jhubâ' ollèna, Pak. Padâ ta' akarep, ollèna padâ ta' nemmo lako, lo. Ka bârâ' lanja, ka pasar lesso, dhi, Pak, ma' nemmo binè. Ghu-ghângghu, bânnè ollèna nafsu, ollèna ta' nemmo lako. Jârèya mon dhâddhi ana', biyasana war-kalowarna, dhu katondhuwân. È pas sakola, ajhâilân bangku. Èsabâ' ka langghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' tèdung malolo, jhât ollè jhât ta' manjhât tèng towana. Mangkana malè semangat dâ' remma kè'-lakè', bu'-ebbu' kodhu adhândhân. Paham, ghi? Pancèng sè lakè', dâ' remma sè anapsowa, yu. Mangkana dâ' remma carana, pakai aksesoris-aksesoris kecantikan. Kecantikanmu persembahkan untuk suami tercinta. Pancèng. Lipstik itu pakai, yu. Pamèra bibirmu di hadapan suami. Sèngka sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè'. Ya Allah, ada buah naga di hadapan. Mola bibir kok jhâ' buah naga, kan para èkombi' berarti sè binè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâmma, Lè', dâpor, Ka'. Bâ kalowar, Lè'. Lagi, bâ. Ra-kora ya ta' marè. Lè' èntarèn, ya Allah, maènga' Bu Tomang bibir, Lè'. Sapa sè ngejjhep Bu Tomang? Mangkana nè'-binè' kodhu raddhin, yu, ghi? Kalau bisa, pahami karakter suami. Kan rèng lakè' rè ta' padâ, ya. Kasennengnga ka sè binè' ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè ciom lè'èrra sè binè'. Berarti sè lakè' senneng ka lè', tokor ngop-nengngop ka por-dâpor sè binè'. Ètabung lè'èrra malolo. Lah, dâ' remma mon bâdâ rèng lakè' ngajhi, ya. Ebhu harus paham, semprot lè'èr jâ ka parapsor, yu. Bâdâ rèng lakè' sè ta' ngantem lè'èr, jâ. Kopèngnga sè du-karodu' bân arè. Iyâ, kopèngnga semprot ka parapsor. Bâdâ sè nyorsor ka kalèncapna malolo. Pakè nga' wong-buwâng rowa. Iyâ, kalèncapna semprot, yu. Pokokna pahami, napa sè kasennengngè sè lakè', para om, ghi? Iyâ, mon ta' patè tao ka kasennengnganna sè lakè', antisipasi bhâi, semprot ka gheddhing. Sè kèra-kèra ciom, monteng semprot. Tabu' semprot. Bâbân tabu' semprot, para. Mè' kennèng ciom, sial mèyan, Pak. Mon èsemprot ka kabbhi, ghâghâ la. Makè tangèdhâ sè binè', èciom apana bhâi, senneng sè lakè'. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Pentang kalèncapna èciom ek strawberry. Bâjâ lè semprot ka bâ, nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng polè sabbhân. Benar. Arèya berdasarkan survei. Bânnè acaca bân-sobân bâ'-abâ'ân rèya. Bu'-ebhu' rè kodhu para om ngaghâli, ya, ghi? Bhender napa bhunten, Pak? Bhender napa bhunten, Pak? Kan Pak Bapak, mangkana pasenneng Bapak. Ghulâ ma' nyaèna terros terrang bhâi. Tatkala saya diundang di Bangkok, di Thailand. Mohon maaf, ada 8.000 TKW di situ lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia. Sobung rèng ka'issa sè abhâjhu bhâi. Iyâ maklum, jâ' aghâmana dissa' rè bânnya' sè Hindu. Hanya memakai kain-kain tipis, tembus pandang, abâr-lebbâr, duh, cep-nyecep lebbâr. Saya kemudian, duh, ma' pas ngabâs ka bârâ' ka tèmor nga' rèya. Akhirnya ghulâ mellè kèya baju yang tembus pandang, mellè lebbâr, kaangghuy ma' nyaè. Ketimbang ngabâs orèng laèn, kenapa tidak istri saja kita percantik? Betul. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, kalau Anda bepergian dan Anda melihat wanita cantik dan Anda tertarik kepada perempuan tadi, pulanglah. Karena sebenarnya ada apa yang ada pada mereka juga ada pada istrimu. Segera pulang. Karena itu sebenarnya sama. Akhirnya melihat, toron dari Juanda, ma' nyaè dâteng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Biasa pon ma' nyaè. Tuh. Ma' ka compo', lihat oleh-olehnya. Thank you. Din sèra nèka, Kak? Kidin biyan. Dhuli lebbâr nèka nèka. Ya, ndak apa-apa lah untuk saya. Alhamdulillah, yu, mereka paham. Ma' nyaè nèka paham, ghulâ mon pon keluar dari undangan jam 2 baru datang. Kayak mangkèn, ghulâ langsung molè, paling subuh datang. Yang buka pintu biasanya istri. Tatkala saya datang mobil, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dia cium tangan saya, saya cium kening dia. Dan saya katakan, "Ta' tèdung dia." Apa jawaban istri saya? "Mana mungkin, Kak, saya bisa tidur sebelum nyata-nyata wajahmu ada di hadapanku." Ya, pandai menggoda. Rèng binè' nèko tuh pandai menggoda. Tatkala ghulâ ngoca' dâremma, langsung sarèn, "Capek ghi, buatkan kopi aja." Tanggung, nanggung ka subuh, Lè'. Ghâbâyaghi kopi. Ghulâ mon ngoca' ghâbâyâ kopi, kalau dia pakai mukena dilepas, segera pakai baju-baju you can see. Sedikit tembus pandang. Bagi ghulâ, bagi kiai, ru-gharuwân mon ngalèngaghi. Ma' marè aghâbây kopi, ngangka' kopi ka kaulâ nèka pamaloppa ma' nyaèna. Kotang èyangghuy saparo. Sèttong èyangghuy, sèttong èlepas. Makè ghulâ nongngep songko' nganalènga ghânèka. Ghulâ ngoca', "Empèyan sadar napa bhunten, Lè'?" Anapa? Begini ka ghulâ, dina cècèt empèyan lagi kaulâ. Ini bagus, pandai menggoda. Mangkana bu-ibu, jhâ' la masalah, empèyan. Tèdung bân lakèna calana Levi's. Arapa ma' mon masih lakè' acalana? Sebbhu' sè tairan-tair, sè yang sampè' sè lakè' wat-watan, "Ya Allah, ta' tao sè mokka' ghulâ, ta' tao sè mokka', Lè'." Sampè' subuh rowa ghi' ta' bisa mokka'. Sampè' kol 7, kol 8, entar ka pasar, sè lakè' pas èontallaghi ka sè binè', "Ya, gembok sakalè, Lè', ta' osa bukka', Lè'." Molaè malem kok ngertè-ngertè kan. Satampang karèna bâri', Lè'. Apa, Ka'? Karèna apang kok ta' èberri' bân bâ'na malem. Yu. Jhâ' dâ' iyâ mon ka sè lakè', open house 24 jam. Terros wargana bhunten. Ya gitu carana. Sè lakè' dâ' remma, iyâ pa-open ka sè binè'. Bhender apa bhunten? Berri'. Jhâ' amèmpè empèyan binèna pagghun raddhin, Pa'. Mon empèyan bâlânjhâ korang teppa' ka sè binè'. Jujur bhâi, dia butuh belanja. Èbâghi din-raddhin ka empèyan, jhâ' karosa. Ghulâ ma' nyaèna makè andi' ana' pa'-empa' sampè' mangkèn pagghun neng na'-kana' SMA. Kabulâ ta' endâ', empèyan. Sèngko' ana' ghulâ mala. Kok bisa, Yi? Ghulâ open, yu. Ghulâ ta' pernah ghighir ka ma' nyaèna. Sampè' mangkèn ghulâ ta' pernah nyoro atana' ka binè. Ta' pernah. Kenapa? "An yat'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban berri' nafkah makan rèng lakè'. Jhâ' sakèng rèng binè' ta' atana', wallah ta' dhusa. Iyâ sè lakè' mondhuk kaangghuy makanan sè binè'. Sampè' mangkèn, ta' pernah cèk-kocèk sambel ma' nyaèna. Ta' pernah èpatana'. 24 taon la. Arapa? Berkat ro bânnya' kok bân malem. Sapa sè ngakana berkat jârèya? Palèng èghibâ ka restoran, mon pon pè'-capè', dâ' iyâ la, Pa', Bapa', rè. Èghibâ ka restoran, pilih di restoran mana yang kamu suka, pilih. Jadi ka-opening sè binè'. Kenapa? Karena hakikat perempuan itu adalah amanah dari Allah Subhanahu. Open ka rèng binè' berarti open ka titipna Allah. Sebaliknya, khianat sampèyan ka rèng binè', Anda sudah berani khianat kepada titipan Allah. Opening. Dâ' remma sè raddhinna rèng dinna' rè bluburan. Saghâmè' taon èberri' lop-kolop, lol bhender. Dun jhâghung, dun labu. Èberri' toroy bhender. Lem-malem lagi arnong ka bâ-sabâ. Iyâ odi'en odi', Pa', kèng perkembanganna rowa, Pa', bu kalembun. Ngarsèk sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' dun labu nomer ghânèka. La dâ' remma sè bhender, iyâ, pengen. Salebbina dhâri jârèya dâ' remma, ayo ajak anak-anak kita agar tidak hanya paham terhadap kehidupan dunia, ma'lè ngartè dâ' ka ajhârân aghâmana Allah. Alhamdulillah ada Pondok Pesantren Miftahul Ulum, Kiai Ahmad Fauzan, nih, termasuk khadimul ma'hadnya semua, sala ghânteng, alèm, tidak hanya sekadar melakukan kegiatan pendidikan neng pesantren kan, tapi ada dari Tarim, dari Yaman beliau itu nyarè ilmu. Alhamdulillah. Ta' ghâmpang dhâddhi kiai, Pak. Mbok jhubâ' nga' ghulâ kiai. Sungguh nyaman dhâddhi kiai. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mateppa' ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng cè' lemeller dhâri bengko mè' ètompo'i bengko. Kan bânnya' kiai stroke ghi' dâ-ngodâ, ya kan? Kecca'an dhibi' empèyan, sè aghâbây ana' empèyan, sè nyaman empèyan. Salama cerdas bâgi ka kiai, coba kèra-kèra. Ghulâ nèka abah sè majâgâ pesantren, emba ghulâ sèdhâ emba lanjut bân abah. Abah kaulâ sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ, Pak, pesantren. Ta' osa pèlèyan, langsung dhâddhi kiai ghulâ. Arè mon ana'na kiai. Ontong ghulâ ta' dheng-ghendheng ghâllu, Pak. Soko nyaman, Pak. Macerdas ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Iyâ, mon santrè Madhurâ. Ketakziman bân barokahnya luar biasa. Ghi' bâdâ Sayyidina Khalil, ghi' bâdâ kiai-kiai seppo dinna' rèya. Coba abâs mon konana, "Cong, mondhuk, Na', ka pesantren. Enga', Cong, jhâ' alabânan ka ghuru, jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna, Na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna, jhâ' ngèco'an è pesantren." Bhender napa bhunten? Takzim mon konana, bhender napa bhunten? Yang dicari barokah, bukan kecerdasan otak mon sabbhân, Pak. Takzim, jhâ' barokah, bâdâ ghuru anteng, Pak. Ghulâ è compo' nèka, è pesantren, è adâ'na masjid bânnya' bhungana pao. Èbinè'an kan rambutan, sampè' ramè ra èbungka, sa'-massa' èbungka. Wallah, Pak, sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kiyaèna. Hebat ta' hebat? Arè mon konana. Satèya engko' dhi kiyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ko' satèya. Rombongan naè' ka attas pao rèng-orèng. 11 orèng, 15 orèng. Nyambi bujâ, nyambi bettès. Ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Ma' dâ' iyâ. Yèn tarèn ka bâbâna pao, toron, Cong. Toron, mè' krojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ' nèka. Saè, colo'na saè. Kiyaè ta' pamèlo molaè ri'-bâri'. Mon ta' bâr-sabbhâr, wah, bubar pesantren. Ngajhâri santrè maca Qur'an jhughân nyaman. Alif, ba, ta, sa. Ngajhi Qur'an ta' langsung ajhâlân, Pak. Mengenalkan huruf hijaiyah. Sa, na', sa, makhraj cara melafaz. Ta' marè 5 arè. Coba, na', sa, na', sa. Ca. Sa, ca. Èghighiri, molè ro, ta' abâli polè. Ta' èghighiri, salamet lo, lo, lo. Enga' rèng ghâ' ajâm, na', su, su. Sa. Ujung lidah ada di langit, langit tenggorokan. Sa, tèka'aghi, na', sa. Tèka'aghi ongghu. Sa, bagus. Kèng coba nempes ka mobil. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma. Kan tèkèr pecca mon ana kiyaè. Mo' cong, mo' namè' kalenger, Pak Ustad. Sot, na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot, malolo, cot, malolo. Ma' ta' sompet ka kiyaè. Lem-malem entar ka masjid kol 1 malem acerrèng kiyaè du'aaghi santrè, "Ya Allah. Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah." Bân malem du'aaghi santrè. Tembus subuh, ta' tèdung kiyaè. Kenapa? Menunggu waktu-waktu mustajabah. Katondu kiyaè ghu-lagghu aghâbây kopi dhibi' mempertahankan ngantuk nèka. Kopi marè ghâghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Jong. Ta' nyèddhâ abdhina kiyaè, Masya Allah. Kok jârèya du'aaghi bâ'na. Berarti nyambung ka engko' bâ'na. Dâna, bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad. Yo, ènom sakonè'. Èpaghemmet kopina kiyaè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas, ghi' colo'na ma' cerdas, Cong. Engko' mèlo sa'aram malolo, ma' rèya. Rogi malolo, benar. Kalagon ètes palè sot. Cot. Ada. Ngambi' sagellas colo' dicot malolo. Sot, cot, tot, tot. Baca, bah, cotot. Dhâddhi, mon bâdâ Qur'an cotot. Teman-teman. Tapi atas kegigihan kiai, istiqomah ngajar setiap hari, 4 taon, 5 taon, ada di Miftahul Ulum. Kelihatan sekali cara ngaji Al-Qur'annya bagus. Alhamdulillah. Soro ngimamin dâpa' ka bengkona. Allahu Akbar. Nyapcap aèng matana embana, nyaèna kabbhi, na', ma' la tao takbir bâ'na. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Seneng ta' seneng? Yesus, saya mon di' manto, bah, ta' tao solat. Terros soro ngimamin, imami, Cong. Paèdhing-dudhing emban sè la seppo. Paloros, Pak, paloros. Sareng bân sè la ta' loros, yâ. La ngètèk emban terros paloros. Padahal sè maksod loros, essapna bânnè bughi ka emban. Yâ padâ ghendheng, gak, so. Sè la takbir mantona. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto. Mara rajâ nyèng-ranyèng, ma' teppa' ka rèng Jepang. Terus-terus nih, Bang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, cor. Berarti amin. Ancor, rosak, pas rosak. Kenapa? Mangan torè ghulâ bân biyân kabbhi, Pak Pinter, Pak Alim, Pak Jar. Pak Tenggi, hanya titipan pesan terakhir. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Tegaknya suatu bangsa, tegaknya suatu negara, termasuk desa, karena empat komponen ini. Pertama, bi adlil umara, dhâbuna Kiai Fauzan ghellâ', keadilan pejabat pemerintah. Dâtâ rè sè ta' mampu, Pak Tenggi. Sè ta' mampu, ta' mampu, dhi. Sè malarat, yâ malarat. Jhâ' lik-bâlik, dhi. Sè mèskèn ollè bherrâs, sè malarat azab dâteng dâri Allah. Ghi napa bhunten? Sè mèskèn, yâ dâtâ. Akumulasi orang-orang janda di sini harus ada yang sudah jompo, la tidak mampu untuk bekerja. Catet, Pak Tenggi. Anak yatim, catat satu desa. Kenapa? Dialah yang berhak pertama ketika harus ada sumbangan dari pemerintah. Tes. Arab, apa mati? Arè soro ambu berarti. Bilâ ngabâs ibu-ibu rè, coma lèsanna sè ghellâ', matana meddhem molè. Berarti hidup di dua alam, dia. Yang kedua, bi ilmil ulama, dengan ilmunya para alim ulama. Pemerintah ulama di sebuah negeri itu pasti ada. Pemerintah diikuti oleh rakyat itu oleh karena apa? Dia punya hukum, dia punya peraturan, dia punya undang-undang. Tapi ulama makè ta' bisa dia, dong. Tapi pengaruhnya cukup besar kepada masyarakat. Ghi napa bhunten? Jangan sampai terjadi sinkronisasi. Mon pas ta' rokon ulama bân umara, siap-siap ancor è dhisa nèka. Ghi napa bhunten? Sinfani minan nas, idza saluha saluhan nas, wa idza fasada fasadan nas, al ulama wal umara. Enga', Pak Tenggi, setiap penentu kebijakan di sini, ikutkan ulama untuk juga ikut rembuk tentang kebaikan bernegara dan berbangsa ini. Pèkkèr, ghâr-langghâr, ghâr-langghâr, ghuru-ghuru ngajhi ghânèka anggarkan. Sè nomer tello', bisuhtil aghniya, dermawannya para orang-orang kaya. Sè kèya, di antara kekayaanmu ada hartamu yang harus dikeluarkan untuk sedekah kepada orang-orang yang membutuhkan. Bhender napa bhunten? Pèssè nya'-bânnya' ghâllu, èrako' dhibi', dhâddhi panyakèt, dah. Mangkana lituzakkihim, orèng sè bânnya' asadhekah, tolak bala, as-shadaqatu tadfa'ul ba. Jhâ' rekkep kabbhi di antara 10.000, kala' ra 1.000, bâgi ka orèng sè ta' mampu, du'aaghi ko', Bu, ter barokah. Amin. Itu juga menghindarkan, menghilangkan penyakit. Tegghu' kabbhi, 10 miliar. Ta' osa sedekahaghi, sakè', Pak. Jantung. Lè'èr, Pak, ta' nèng coba, kan. Kalau para tadi 10 miliar, 10 lè'èr. Ghi napa bhunten? Azab dari Allah. Sè soghi tompo' Pak Tenggi, sapa'an sè soghina, pèntaè zakat apa polong. Gabungkan dengan dana desa kalau bisa, sehingga kemudian mereka-mereka yang berhak membutuhkannya, berapapun orangnya di desa Belu'uran, 300, 400, insya Allah cukup, asalkan ada kepedulian antar pemerintah dengan orang-orang yang kaya. Ghi napa bhunten, ghi? Lah, mon la pejabat mapan, ulama'an mapan, sè soghi la mapan, pas mestè bâdâ sè fakir. Sè fakir dâ' remma, bidu'ail fuqara, du'ana pamapan, yu, ghi. Patè ghi, empèyan cè' adilla, empèyan cè' mèkkèra ka ra'yat. Ghulâ du'aaghina ghi, ghulâ rat-malarat ta' bisa nolongè napa, kecuali doa. Empèyan moghâ-moghâ lanjhâng omor, bârâs salamet. Itu luar biasa, Pak Tinggi. Maghi Pak Duo nga' ghuru. Pas empèyan pasèhat ongghu, kan pon maèlang panyakèt. Ghi napa bhunten? Mangkana kodhu kompak bân rokon. Bhender napa bhunten? Namanya demokrasi, pèlèyan ya mesti bâdâ. Ta' ollè dhâddhi dhibi' nèka ta' ollè, to. Memang ada demokrasi. Demokrasi ini kan ada pemilu. Pemilu itu apa? Is government of the people, by the people, and for the people. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Tatengghina ya dari rakyat. Sè mèlè sapa? Iya rakyat. Sè la dhâddhi, iya buru ka rakyat. Kaangghuy kepentingan kemakmuran pèlèyan ta' ollè sèttong, ta' ollè. Palèng jhâ' duwâ'. Palèng bânnya' la lèma'. Atoran ghânèka, pon. Mon la nyamana pèlèyan bâdâ duwâ'ân tello'an, iyâ pastè ta' padâ. Mestè bâdâ sè A, sè B. Bhender napa bhunten? Tapi aturannya siapa yang terbanyak, dialah yang jadi. Sè bhâghus dâ' remma. Kalau yang terbanyak memang Muhammad Faruk, yang kalah pun juga harus mengakui bahwa Faruk adalah kepala desanya. Faruk juga begitu, jangan dâ' remma. Sè kala, sè ta' nyoblos sampèyan, Pak Faruk, sama rakyatnya juga, jangan dibedakan. Maju mon dâ' iyâ Blu'uran rè, ghi napa bhunten? Moga-moga akan menjadi desa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal. Pesan terakhir dari saya, karena At-Taufik luar biasa umatnya. Ada dua yang saya lihat di kaset-kaset itu. Ada dua yang saya lihat yang ada di YouTube itu. Ada Syubbanul Muslimin, juga ada At-Taufik. Nèka dua ini yang sekarang menggempur habis Indonesia secara keseluruhan. Indonesia, tapi. Mangkana kaulâ senneng kepada Kiai Haji Khairon nèka Zaini. Kapanpun membutuhkan Kiai Malik, insya Allah Kiai Malik siap untuk membaur dengan At-Taufik di mana pun juga. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, kaulâ senneng ka panjhennengngan, Pak, ghi. Jadi sekali-kali main-main juga ke rumah. Apapun yang ada pada saya, insya Allah kami persembahkan yang terbaik untuk panjhennengngan. Sobung sè cabisaghi nèka, ta' osa nyabis. Sè penting bhiyân hadir, salaman dhunnya akhèrat, daripada èpapolong sowarghâna. Ta' akrab ka Kiai Malik toju' è bengko, Pak. Ta' akrab, bâdâ roko'an, ghi? Bâdâ. Ta' kalowar bengko. Durus-durus, bâdâ. Salah kira du'an ta' langkong, barokah, barokah, kayak gitu. Boleh ngoca', patotok, patotok sakalèyan. Nanggung, nanggung, coba sakalèyan. Moga-moga padâ salamet, ghi. Amin, ya rabbal. Saya kira itu, Kiai, yang bisa kami sampaikan malam ini. Kurang lebihnya kami mohon maaf. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.